Arep ka'dinto anyo'on dâ' ka mempelai putra, ka'dinto anyo'ona bâkta'aghi ATM. Bânnè ATM sè èpamaso' ka mesin, pas kalowar obâng, Pak, èngghi. Berarti kan pas materialistis, na'-kana' sanèka. Enten. Tapè manabi neng kamantenan ka'dinto, ATM ka'dinto alat tembak manual. Dhâddhi, kamantan lakè' sanaosa nyambi lèncak cè' rajâna jhângka' ampon mantèrèng, pèrèngnga tello lusin, tapè ta' nyambi ATM, èsoro molè. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Sadatinal ulama wa masyayikhinal kurama, para alim, para kiai, para masyayikh, para tan-tarètan, keluarga besar dari Bapak Wila, sakeluarga è pangghunan ka'dinto, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi tanpa nyebbhut ajunan sèttong per sèttong, tanpa ngorangin rasa panghormatan tor pana'dhiman abdhina dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Abdhina narèma pakon dâri keluarga besar Pak Faid otabâna Pak Ja'far sakeluarga è Madâjâ, kaangghuy massra'aghi kamantan lakè' dâ' ka keluarga è tempat ka'dinto. Sè ka'dimma saongghuna manabi ngokor semma'an compo', abdhina ka'dinto lebbi patot kaangghuy narèma otabâna kaangghuy nyambhâdhânin narèma pamassra'an. Coman karna ghâlluwân onjhângan è dhidhâjâna, bân dhidhâjâna ampon ghâlluwân makon, dhâddhi abdhina ka'dinto berangkat atas nama bhisan dâ' ka keluarga ka'dinto kaangghuy massra'aghi Nanda Muhammad Ja'far dâ' ka keluarga ka'dinto. Dhâbuna keluarga bhisan è Madâjâ, mawakili Pak Faid sakeluarga besar sareng rombongan èpon keluarga bhisan è Madâjâ. Sè partama, è dhâlem bâdâna acara è lagghu arè samangkèn ka'dinto, sanget èkaromasa bhunga, sanget èkaromasa jembhâr atas panyambutan, atas panarèma'an dâri keluarga bhisan è ka'dinto sadhâjâna. Sè ka'dimma samoghâ'â parsambhungan bhisan antara dua mempelai, Nanda Wilayatul Hasanah sareng Muhammad Ja'far ka'dinto, dhâddhiyâ parsambhungan sè barokah, dhâddhiyâ parsambhungan sè asambhung ta' ghun neng è dhunnya malolo, tapè asambhung sampè' akhèrat, sampè' dâpa' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sè kapèng duwâ', dhâbuna keluarga bhisan sè dâri Madâjâ, amè' pola bâdâ pamangghi maupun sè èpangghiyaghi, bâdâ tor-ator maupun sè èatorraghi dâ' ka para ajunan, kong-langkong oca' kasar ka'dinto bin-sambin otabâna pamoghi korang nyamporna'aghi dâ' ka pangghâliyân keluarga bhisan è tempat ka'dinto, korang patot kaangghuy èghibâ dâ' ka tempat ka'dinto, ka'dinto anyo'on sapora sè ta' mangghi bâtes, anyo'on sapora sè cè' rajâna, anyo'on sapora sè rajâ-rajâna. Sobung dhâbuna sè bisa èatorraghi dâ' ka para ajunan, angèng coman pangèsto sè langkong rajâ bân pangarep sè langkong rajâ. Moghâ-moghâ sakalèyan aghi' parsambhungan ka'dinto dhâddhi parsambhungan sè èhlas karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun terkait masalah bin-sambin otabâna pamoghi, ka'dinto nomer pan-saponapan, sè pentèng pangèsto sè èghibâ ka'dinto samoghâ dhâddhi pangèsto sè toju' dâ' ka ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâri rèng du'a bân dâri rèng pojhi, sobung laèn bân sobung bhunten, nangèng ngemmèsa tontonan bân jhughân bimbingan dâri para ajunan sadhâjâ, malar mandhâr adi' Muhammad Ja'far ka'dinto sè insyaallah bhâkal netteppèn otabâna bhâkal bâdâ è tempat ka'dinto, anyo'ona bimbingngaghi, anyo'ona didi'aghi, anyo'ona paènga'aghi, anyo'ona palorossaghi, kèrana manabi bâdâ tèngka ghuli otabâna pamator sè korang nyamporna'aghi bân korang patot dâ' ka lingkongan ka'dinto, ka'dinto anyo'ona panyamporna'aghi, anyo'ona tontonnaghi bân bimbingngaghi. Èngghi. Karna keluarga bhisan è ka'dinto makon Karena keluarga bhisan è ka'dinto makon Ustadz Farid, sè ka'dimma Ustadz Farid ka'dinto èpakon kaangghuy narèma pamasra'an, bhâdhân kaulâ ongghuna sanget ngètèk karena amoso sareng ponapa nyamana sareng MC legendaris neng è daerah Jambianom bân Jambesari bân sekitarnya. Dhâddhi bhâdhân kaulâ coma bhâdhi notop dâ' ka pamator ka'dinto kalabân sèttong dhâbu sè ka'dinto èdhâbuwâghina dâ' ka Pak Wila sakeluarga è ka'dinto. Pak Wila, nanda Muwafiq dâpa' dâ' tempat ka'dinto, anyo'ona ka'dinto jhâ' palako bâto, tapè pangowan embi', artèna nanda Muwafiq ka'dinto jhâ' angghep ana' manto, tapè angghep ana' dhibi'. Mungkin ka'dinto sè bisa èatorraghi abdhina, karena MC-na ka'dinto bânnya' pantunna. Bhâdhân kaulâ jhughân apantun ngimbangin dâ' ka MC sè sanget cerdas ka'dinto. Kèrana ka'dinto sè bisa èatorraghi bhâdhân kaulâ, mator sakalangkong atas panarèmana sadhâjâna, nyo'on sapora sè cè' rajâna, wal afwu minkum. Summa assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina molja'aghi ghuru abdhina, beliau sè ampon abu-dhâbu ghi' bhuru. Sè abdhina molja'aghi sadhâjâ rombongan dhâri mempelai putra sè ampon tandhuk dâ' ka'dinto tempat. Alhamdulillah, asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala atas paparèngnga Allah, atas kasokanna Allah, abdhina sareng para ajunan ka'dinto ampon èpatapangghi è sèyang arè samangkèn. Shalawat bân salam ngèrèng ta' bu-ambu cabissaghi dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Para rabu, para ajunan, abdhina atas nama mempelai putri, wakil dari Bapak Ahmad ka'dinto sakeluarga, sè pertama ngatorraghi mator sakalangkong sanget dâ' para ajunan, kong-langkong ketua rombongan ka'dinto jhughân. Sè sadhâjâ ka'dinto atas nama keluarga Bapak Ahmad, abdhina jhughân ngatorraghi mator sakalangkong, sè ghi' bhuru ampon sadhâjâ èpassra'aghi, sadhâjâ ampon èatorraghi, bânnè ghun kamantan lakè', tapè ètoro'è kalabân saparangkat-saparangkatnya. Dhâddhi, keluarga ka'dinto ta' bhâdhi ngoladhin dhâri segi kualitasèpon, ta' bhâdhi ngoladhin dhâri segi kuantitasèpon, artèèpon ta' ngoladhâ dhâri bânnya' bân sakonè'en ponapa sè èbhâkta, ta' ngoladhâ dhâri bhâghus bân jhubâ'ân ponapa sè èbhâkta, tapè ngoladhâ ka'dinto ampon pangèstona keluarga mempelai putra. Dhâddhi ampon alhamdulillah sakalangkong sè cè' rajâna. Saèstoèpon Dhi' Ahmad ka'dinto ta' anyo'on sadhâjâ ka'dinto. Ta' anyo'on pèrèng sè bellâ, ta' anyo'on jhângka' sè mapan, lèncak sè bhâghus, bhunten. Tapè palèng tidak Lè' Ahmad ka'dinto anyo'on dâ' ka mempelai putra, ka'dinto anyo'onna bhâkta'aghi ATM. Bânnè ATM sè èpamaso' ka mesin, pas kalowar obâng, Pak, èngghi. Berarti kan pas materialistis, na'-kana' sanèka. Enten. Tapè manabi neng kamantenan ka'dinto, ATM ka'dinto alat tembak manual. Dhâddhi kamantan lakè' sanaosa nyambi lèncak cè' rajâna, jhângka' ampon mantèrèng, pèrèngnga tello lusin, tapè ta' nyambi ATM, èsoro molè. Oh, ATM ta' bisa èangghuy, soro molè. Karena termasuk sala sèttong tojjhuwân bâdâna perkawinan, terro mabânnya'a ommatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba samangkèn, Pak. Dhi' Ahmad ka'dinto ta' madâteng pemain asing, madâteng pemain lokal, Cong Muwafiq dhâri dhâjâna. Tè'-dântè' pa' bulân aghi' napa bisa majebol gawang napa enten? Sanèka napa? Manabi pa' bulân aghi' ka'dinto ngonjhâng Ra Romi polè, berarti sanajjhâna madâteng pemain lokal berhasil, èngghi. Ampon dântè', ampon, èngghi. Dântè' pa' bulân aghi'. Dhâddhi, Lè' Ahmad ka'dinto ta' madâteng Ronaldo, bhunten. Ta' kodhu madâteng dhâri Argentina, artèna ta' madâteng dhâri Situbondo, Jember, bhunten. Ma'-semma' dhi dhâjâna, sè pentèng è dântè' bisa majebol gawang. Ah, dhâggi' parapa offside malolo kan budhu ka'dinto. Budhu, ta' sesuai kalabân tojjhuna Rasulullah, tojjhuna pernikahan èngghi ka'dinto terro mabânnya' ommatta Rasulullah. Para rabu, para ajunan, manabi hal-hal kacong Mufik ka'dinto sè èpasra'aghi, insyaallah ka'dinto ampon malemma cè' ètarèmana sareng kamantan binè'. Karna ghellâ' dân kaulâ atanya, "Mandi, mandi," kok. Berarti kan pon cè' ètarèmana. Ampon cè' ètarèmana. Ta' osa pasra'aghi polè, ampon yakin ètarèma sanèka. Pèra' ghun ngèrèng dâ' bingkèng, hal-hal na'-kana' sè kedua ka'dinto bukan hanya tanggung jawab Lè' Ahmad, kadhi ponapa ke depan masalah tingkah lakunya dan juga pola tingkana ka'dinto jhâ' ghun èpasra'aghi ka ka'dinto, ngèrèng keluarga Lè' Ahmad sareng keluarga mempelai putra jhughân sami-sami punya tanggung jawab. Sanaossa ka'dinto, Lè' Ahmad sè ampon samangkèn ibarattaghin orèng atanè anangghâlâ'â ampon ghenna' ka'dinto sapèna dhâduwâ'. Èngghi nyo'on sapora dhâggi'ân ompamana sapè sè dhâri dhâjâ pas lè-tolèyan èkeccetten, jhâ' sampè' dhâddhi songkan pangghâliyân. Jhughânan sampè' èpeccot ompamana sareng Lè' Ahmad, jhâ' sampè' dhâddhi songkan pangghâliyân, karna dhâbuna ghellâ' ta' ngangghebbhâ pottra manto, tapè lakar ngangghebbhâ pottra binè'. Ngèrèng jhughân nyo'onnaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughânan kalowarga ka'dinto, kalowarga dhâjâ, jhâ' bu-ambu, jhâ' sen-bhusen pabânnya' anyo'on dâ' ka Allah. Samoghâ'â na'-kana' sè kadhuwâ ka'dinto na'-kana' sè bâdâ neng naonganna ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'-kana' sè bâdâ neng è bâbâna naonganna syafa'at baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, jhughân na'-kana' sè bâdâ neng è ridhona rèng seppo sè duwâ', kalowarga ka'dinto jhughân è dhâjâ. Jhughânan ngèrèng nyo'on dâ' ka Allah, samoghâ perjalanan kedua mempelai ka'dinto di dalam mengarungi bahtera rumah tangga bâdâ neng è bâbâna barokana sadhâjâ ru-ghuruna, barokana sadhâjâ almarhumin, kong-langkong bângaseppo ka'dinto, jhughân bângaseppo dâri mempelai putra. Ala hadzihin niyah wa ala kulli niyatin shalihah, wa ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Para rabu, para ajunan, saka'dinto sè abdhina bisa mator, saporana ra, abdhina ta' malessa pantun. Kan pas ta' lebur, mon bal-balan kan berarti 1-1 pasti. Kan saka'dinto. Dhâddhi manabi 1-1 bisa perpanjangan waktu. Malè ta' perpanjangan waktu, aghep kala sèttong mon sè. Èngghi, saka'dinto sè abdhina bisa mator dâ' para ajunan, saporana kong-langkong abdhina pribadi, abdhina ka'dinto ghi' èstona lebbi seppo ka Ahmad, Lè' Ahmad. Karna Lè' Ahmad ampon makabin pottrana. Dân ghulâ ghi' bellun ka'dinto ra. Ghi' bellun. Andi' ana' tello'an, ghi' lancèng sèttong, paraban duwâ'ân. Bânnèya promosi, bhunten. Bânnèya promosi. Dhâddhi, saporana kèng ollèna èpakon sareng Lè' Ahmad, anyo'ona ka' anyo'on tor-matorraghin. Saka'dinto, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.